Изеннер, пӱӱн сірернең хада Сибдей Том. Пу кӧзідігде мин чоохтап пирерге сағынчам пу блогтардаңар. Хай пірее кізілер хайди-да блогтың тузазын чахсы постарына оңарынминчалар, нимезінең кирек пе тіп, мин сағынчам, хайди-да читіре сизінминчелер. А итчем пу кӧзідігні хакас тілінең. Че, ӱр тахтанмин. Хайди постың блогын пастап алып, хайди аны ӧскіріп аларға чарир. Мына 10 мындағ килкім кӧзідім, я. Сайт пар андағ, мин Яндексте ӱнетін таап алғам аны, кӧріңер, ам, хайди кізілер пастааннар постарының блогтарын итіп, я, хайдағ чидіглерге читіп алғаннар. Ам кӧріңер. Мына мында пу 10 блог, я, пастағызы мына Huffington Post. Аны иткен полған, пастап алған полған мына Ариана Хаффингтон. Олар тӧртеелең пірігіп алтырлар, піди сизінгенде. Анаң 2005 чылда ол проектті пастап алғаннар и хайди-да олар найлы табырах кӧдірін алғаннар. Че, андағ даа полза, вот хайди олар кӧдірінгеннер, ам кӧзіт пирерге сағынчам ол блогты. Мына ол блог, ол ам пӱӱнгі туста піди кӧзіділче, мында аймах пасха тілінең апарылча пӱӱнгі туста ол блог, я, мында аймах пасха материаллар, піди кӧрзе, мында кӧріңер, тіллер араб тілінең, япон тілінең пар, корея тілінең пар, испания тілінең, ну, анаң даа пасха тіллер, я. Нимедеңер ол блог, ниме, ол политиканаңар олар анда пасчалар, бизнестеңер, я, ол пу ибіркі чайааннаңар, хайдағ-да ойыннар, я, технологиялар. Пір сӧснең чоохтаза, мының темазы алғым. Аймах пасха нимелер олар пасчалар. Аннаңар олар пір ле мындағ ох теманаң олар постарын чығырынминчалар тіпче, я. Мына ол полды пістің Ариана Хаффингтон. Аның пӱӱнгі тусхан ахчазы, пу сайттың тусхан ахчазы ам 315 миллион доллар турча. Кӧріңер, ам ікінҷі блог. Идӧк блог чіли пасталған полған, айлан парған килкім сайтха, я, тэч, в общем, піди алза, нимедеңер ол. Идӧк мында пар хабарлар паза информация, нименең палғалыстығ технологиялардаң. Аны ит полған мына пу кізі Майкл Аррингтон, кӧрчезер мында, я. 2015 чылда ол аны пастап алған, ол компьютерлерге паза мобильный технологияларға чарыдылған полған, я. Амғы туста ол блог турча 100 миллион салковайға, хайди пасча пу блогтың ээзі, кӧр полалар мына ол блог. Пу технологияларнаңар, я. Мында аймах пасха статьялар пар, кӧрчезер постарың, ниме. И пу блог, мына пу сайт, кӧрчезер. 100 миллион доллар. Анаң андар пастаан аны Майкл Аррингтон, я, ам ӱзінҷі. Ӱзінҷі блог, Кокер, Гейкуэр, ну, пілбинчем, хайди орта хығырылча, Ник Дентон, 2003 чылда пастап алтыр ол аны, я. И пасча, пасхан полған аймах пасха кізілердеңер, актёрлар мында, музыканттар, политиктер, я. Кӱнде 20-30-ар статья кирҷең полтыр, но мындағ хайди тигі, мыны жёлтая пресса даа тигі чарир полған, я. Пу киртістіг нимес, хайдағ чоох-чаахтар, мындағ нимелерді че пу блогха кире пасчаң полған, ам ол блогтың таста кӧрімі мына. Че, пеер килгенде, я, мин ниме кӧр полғам. Кӧрчезер бе, 16 чылда ол пу сайт тоғызын тоозыбысхан. Я. Ну, пілбинчем, пу сайтты пасхан кізі, пу 10 блогтаңар пасхан редактор ба, кем пілҷең, кем полҷаң. Ну, пір сӧснең чоохтаза, пу сайт ам тоғынминча, че, кӧріңер, тоғынминча чізе, я. Мында орыс тілінең мин, ниме, машинный перевод тіпчелер аны, я. Кӧріңер, 230 миллион доллар тоғын полған. И анаң олар чабысханнар, мында хайдағ-да тылғастар полған полар чізе. Аннаңар даа пу блог чабыс парған. Че ол кізі 230, мында хайдағ-да счёт, ана расчётный счёт ол пасчатхан, ол ахчаны суғын, ну, тоғын алып, не тип, суғын алып нимес, я. Ниме, ахчалығ парыбысхан, хуруғ парбаан ол. Ам анаң андар лайфхакер. пазох пір блок чіли иділген полған, пілістіг, мындағ блоктарны матап итсе, ол килкім чигдіглерге читсе, я, чон анда кір сыхса, олар мындағ килкім сайттарға айлан парчалар. А мында нименеңер пасча лайфхакерде? Ол кӱннің узы информация гаджеттердеңер паза программное обеспечение, орыстап чоохтаза. Мына ол блок. А чох, пурун тастаңар. Я, мына лайфхакер. Че мында кӧріңер, хайдағ хынығ нимелер мында. Аймах пасха технологияларға чарыдылған нимелер, я, че технологияларның пасха мында темалары алғым ни. Мында хынығ нимелерді олар хайди-да чыып алчалар. Ну, пір сӧснең чоохтаза, пу блогта аймах темалар ниме тіп, я, олар аны чарыхха сығарчалар. Ам кӧріңер мында. Он хайдағ-да оңдай, я, англи тілін ӱгреніп алҷаң. Пір сӧснең чоохтаза, темалар илбек. Алтында кӧр поларға чарир мында. Прай танызарға чарир, пір сӧснең пеер кірзе, кӧр поларға чарир, хайдағ мында материаллар пар. Кемге хынығ, кӧрерзер. Ол блог 109 миллион турча пӱӱнгі туста. Хайди пасча пу статьяның ээзі, я. Ам пизінҷі блог, Mashable. Мында иди хабарлар веб-сайттардаңар пасчалар, технологиялардаңар, социальный медиа, я. Аны идіп алған полған, мына хайди тіпчелер, шотландский подросток, я, Пит Кэшмор, 2005 чылда ол аны идіп алған полған, мына ол блог. Так, Mashable. Мына. Мындағ кӧрімніг ол. Мында идӧк постарың киліп, кӧрдіглер, пілдізер, хайдағ хынығ нимелер мында пар. Пілістіг, пу прай, сірер сизінчезер, я, прай англи тілінең апарылчатхан нимелер, я. Кӧрімге алза, мында хайдағ-да статьяны пасса, кӧр поларға чарир, ноо нименеңер мында олар. Ну, я, Англияның мындағ устағҷызы, королевазы. Ну, пір сӧснең чоохтаза, аймах пасха информация мында пар, я. 18 чылда мына ам даа тоғынчатыр ол блог, иди тирібіс, я. Кӧргем, нинҷе ол турча. Ӱс артығынаң миллион подписчик мында кіріскен кізі, я, Твиттердең, паза Твиттердең, Твиттерде 3,2 миллион, Фейсбуктаң 1 миллион кізі кірче андар. Пит Кэшмор, мына. Пӱӱнгі туста ол турча 95 миллион доллар. Пу блог ам на кӧзіттім мин аны. Mashable чізе. Амды Failblog. Failblog мында, аны Бен хайди-да Хах идіп алтыр, я, аймах пасха мындағ ойын пазында иділчеткен информацияларны сығарып, оларны блогха ол материалларны кирче. Мына ол блог. Мындағ ойнаҷахтар, чойланыстар, хайдағ-да хынығ нимелер, я, приколлар, орыстап чоохтаза, я, прай мында парча, идӧк пілістіг, ол нинҷе-нинҷе тілнең иділіг полар, неке. Аймах пасха материалларны мында кӧр поларға чарир. Ну, кӧбізі мында хынығ оңдайнаң иділген хайдағ-да нимелер. Турча ол блог мында пӱӱнгі туста, мында паспинча. Ахчазын чоохтабинча пу кізі. Smashing Magazine, я. Читінҷі орында турча. Пу сайтта, блогта, сайт итчеткен кізілерге чарыдылған блог, веб-разработчиктер тіпчелер, я. 2006 чылда Свен Леннартс паза Виталий Фридман, олар ікӧлең пастап алтырлар мыны. Амғы туста ол блог турча 5 миллион доллар. Кӧріңер, мына ол. Мына, мына, мына. Тохтаңар, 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 тохтаңар. Чох, пурун тастаңар. Мына. Мына пу дизайнерлернің блогы. Прай Англияның пілістіг мында пасчалар, я. Мында аймах пасха хабарлар, но кем сайт итче, ол кирек материалларны мында прай, мин сағынчам, табалар. Мин кӧрімге алзам, мына веб-дизайн, я, кирексіністері пасчалар. Веб-дизайн хоостыра хайдағ мында статьялар прай пар. кӧріп аларға чарир. Анаң мында WordPress кӧрімге алза, я, мына пар. WordPress кем ол пу чӧріндінің сайттары че, я, аны прай мында хайдағ-да кирек чӧптіглер хығырып аларға чарир. Мына ол блог, 5 миллион доллар, я. Ам Business Insider. Пу сигізінҷі орында турча, мына ол блог. Оригиналда кӧрдібіс, я, пу бизнестеңер. Чирінде хайдағ-да парыс киректері, я, бизнес киректері, оңдайлар, информация чыылча мында. И ол блогты пастап алған кізі Кевин П. Райан, я. Пӱӱнгі туста 45 кізі аннаң хада тоғынчатхан осхас, 3 миллион долларға турча ол блог. Мына пу бизнес-блог. Ам кӧрдібіс. Мына пу. 3 миллион доллар паалапчалар. Тоғызынҷы орында мында турча мындағ аттығ, я, сетевой технологиялар теен нимелер, 2004 чылда Питер Рохас тӧстеп алтыр, мына пу даа ол блогты. Пӱӱнгі туста ол сайттың турчатхан паазы ӱс артығынаң миллион, мына ол. Пу блог полған, я. Орыс тілінең пу машинный перевод. Мынзы англи тілінең. Идӧк аймах пасха информациялар, технологиялардаң палғалыстығ информациялар кӧрібізер, хайди мында сизінче. Хығырып аларға чарир. Я, технологиялар, кӧрчезер, технологиялар. 10-ҷы блог Daily Beast. Хайдағ-да блог, кӧрібізер, нинҷедір. Чир ӱстӱнде аймах пасха мында хайдағ-да нимелер полча, я, мода киректерінең, я, хайдағ-да курьезтар тіпчеткен хынығ мындағ узы-пазы чох нимелер пол парчатхан, нимелердең, хабарлардаң таныстырчатхан хайдағ-да сайт тіпчебіс. Ну, мына, піди ол кӧрібізер, англи тілінең хайди кӧрілче, мына. Аймах пасха мындағ хынығ ситуациялар чир ӱстӱнде пол парча, олар аны чыып алчалар и пеер алдыра кирчелер. Аны хығырарға чарир ол кізілернің, я. Хайдағ мындағ киліспес нимелер оларда пол парғаннар. Ну, пір сӧснең чоохтаза, мындағ приколлар, аны орыстың чоохтаза, я. Мына, вот, піди хысхаҷахти алза, пу прай сайттар пасталғаннар блог чіли. Ну, пілістіг, ол 10-ҷы чыл аразына кӧргезер, я, 2005 чыл тустарында кӧбізі пасталғаннар, я, олар пӱӱнгі туста мындағ килкім порталлар, олар СМИ теен нимелернің ордазылар, я. Ну вот, піди хысхаҷахти пу блогтарның ара, я, чир ӱстӱндегі килкім. Ну, паза кӧрігде мин кӧзідем хайди, мынаң асхынағ арах че темалар хоостыра хайдағ блогтар пар. Мында сірер сизіндер кӧбізі хабарлардаң, я, пу чир ӱстӱндегі аймах пасха класстардаң палғалыстығ блогтар, паза технологияларның блогтары. Че блогтарның аймағы, темалары хайғай алғым. Паза изері кӧзідіглерде мин аннаңар чоохтапчам. Пазыныңар каналға, комментарийлер хайди дее пазыныңар, орыстап, тадарлап пазыныңар, че паза тоғасханҷа сірернең хада полған Сибдей Том.